Hola, soy Luzma y fui al mercado y me encontré con chiles habaneros de todos colores y empecé por hacer una salsita con los rojos. Primero asé jitomates, los dejé en el comal hasta que estuvieron muy bien asados. Enseguida toreé unos chilitos, yo le llamo torear a ponerlos en una sartencita sobre el fuego y estarlos mueve y mueve y mueve hasta que se asan bien, que está toda la carnita cocida y la piel no se ennegrece tanto porque está en constante movimiento. Nada más se cose. Ya cuando están cocidos cambian de color, se ven pues más o menos así. Entonces los llevo a la licuadora y le pongo la mitad del jitomate, la sal y los licúo hasta que está perfectamente molida la semilla. Entonces agrego el resto de los jitomates y ya nada más lo licúo ligeramente para que quede espesita la salsa, que no quede tan molidísimo el jitomate y aquí está el resultado. Me encanta, está picosísima pero buenísima. ¿Qué les parece? Escríbanme, déjenme sus comentarios